بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. أما بعد، лакха сийлахь волчу АллахӀ Дала вай вовшах кхетар беркате дойла. ТӀаккха вай кхул хьалха ма-аллара, хӀара бутт а мархи бутт, АллахӀан къинхетамца хӀокху мархи батте девлла вай. ТӀаккха хӀара бутт а Къуръанан бутт бу. Къуръанагахь Ӏамал сов яккха езаш къаьсттина. Иштта Къуръан дешаргахь, Къуръанан тӀехь ойла яр тӀехь, вай я са довла дезаш, вай сов довла дезаш хӀокху баттахь къаьсттина делахь а, хӀара бутт а Къуръанан бутт хила дӀабала безаш бац бусулба стеган дахарехь. Вай бусулба стага ша долу дахар хила дезаш ду Къуръан, тӀаккха иштта Къуръанца Ӏамал яр, Къуръанан тӀехь ойла яр а, иза цо ша йоккхуш йолу минот а Къуръанца яккха хьажа везаш ву бусулба стаг. ТӀаккха лакха сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. ألف لام ميم. ذلك الكتاب, и жайна, لا ريب فيه, шегахь цхьа а шеко йоцуш долу жайна ду хьуна иза. هدى للمتقين, иштта ийман диллина болчу, Делах кхоьруш болчу нахана нийса хила болу некъ бу хьуна иза. Нийса хила долу куьйгалла ду хьуна иза. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. Къайлаха долчунца ийман диллина а болуш, шайн ламазаш дӀахӀиттош болуш, ламазаш кхочушдеш болуш, ومما رزقناهم ينفقون, оха шайна рицкъ деллачунах цхьадолу дакъа оцу тӀера сагӀина луш болуш. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. Иштта и ийман диллина болу нах а, уьш ша ийман диллина бу-кх بما أنزل إليك, хьоьга доссийначуьнга, я Мухьаммад, Къуръанца. وما أنزل من قبلك, хьол хьалха доссийна долу жайнашца ийман диллина бу уьш. ТӀаккха кхиболу вай элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, хьалха хилла болу пайхамаршна Дала делла хилла долу жайнаш. Таврат, Инжил, Забур, иштта кхидерш а. وبالآخرة هم يوقنون, эхартаца, эхарте шаьш берза безаш буй хилар, берза безаш хилар тӀехь, тӀаккха цхьа а шеко йоцуш дог тешна а бу уьш, ийман диллина болу нах. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. Баккъалла уьш хьан Делера нийса хила долчу куьйгаллехь бу хьуна уьш. Хьан Делера нийса хила болчу некъа тӀехь бу хьуна уьш. وأولئك هم المفلحون. Уьш бу хьуна баккъалла декъала хир берш. Лакха сийлахь волчу АллахӀ Дала хӀара сурат, Суратул-Бакъара дӀадолочу хенахь бусулба нахана ойла ятархьама хьахош дерг ду, далийна долу цуьнан дешнашкахь дерг ду. Алиф, лам, мим аьлла, элпаш царна дӀадолийна-кх иза. Ӏарбо маттара, Ӏарбо маттахь долуш долу элпаш дуй, уьш хьадалийна лакха сийлахь волчу АллахӀ Дала. Алиф, лам, мим аьлла. Иштта кхидолу сураташ тӀехь, цхьа 29 сурат герга ду аьлла хеташ ву со уьш. Царна дуьхьал дӀадолуш АллахӀ Ӏазза ва Джалла элпаш царна дӀадоладо. Масалан, Ясин аьлла дӀадолуш ма-хиллара, Алиф, Лам, Ра. ТӀаккха Ӏеламчу наха цу хьокъехь ша и элпаш даладар цигахь АллахӀ Ӏазза ва Джалла цуьнан маьӀна хӀун ду иза, хӀунда далийна лакха сийлахь волчу АллахӀ Дала. Цу хьокъехь тафсир деш болу вай дӀабахана салафаш, иштта Ӏеламчу наха, хьатта Делан Элчан сахьабашкара цхьана тайп-тайпана цу хьокъехь деана тафсираш ду. Делахь а цигахь нийсо дерг хӀун ду иза, массара а аьлла дерг, чулацам болуш дерг ду иза, имам ШаӀбис, тӀаккха кхиболу Ӏеламчу наха хьахийнарг ду иза. И АллахӀ Ӏазза ва Джалла и элпаш сурат дӀадолочу хенахь хьадаладара, иштта хӀокху суратехь, кхидолу сураташкахь а, иза уггар хьалха вайна хаа дезаш дерг хӀун ду? Дала вайна и элпаш шайн дашехь далийна, вай цуьнга ийман диллийтархьама, хеттар доцуш цунах лууш дерг хӀун ду, хӀунда аьлча цунах долу Ӏилма АллахӀигахь ду. Оцу элпашах долу Ӏилма АллахӀигахь ду, Ӏазза ва Джалла, амма вайна тӀехь дерг хӀун ду, вай а ийман диллар, иза АллахӀигара дуй хууш а ийман диллар. Иштта муьлхха АллахӀигара Ӏазза ва Джалла деана долу аяташца, АллахӀ Ӏазза ва Джалла вайна дина долу омар, я АллахӀ Ӏазза ва Джалла вайна дина долу нехӀи, цуьнца вай а ийман дилла дезаш хилар, иза къобал дезаш ма-хиллара. ТӀаккха АллахӀан сифаташ хьокъехь, масалан, даьхкина долу аяташ вай хьаэцча, АллахӀан куьцаш дуьйцуш долу, цаьрца вай ийман дилла дезаш ма-хиллара, уьш хьадаьхкина ма-хиллара, церан маьӀна хийцадар доцуш. Цундела иза ду вайна уггар хьалха хаа дезаш дерг цу хьокъехь. Иштта и элпаш АллахӀ Ӏазза ва Джалла даладара, цо гойтуш дерг хӀун ду боху? Иза Къуръанан иӀджаз, Къуръан саннарг цхьаннена цкъа а яздан лур ца хилар, цкъа а царна дагадогӀур ца хилар. ХӀунда аьлча Ӏарбой, уьш чӀогӀа красноречивый хилла, чӀогӀа шайн литературный мотт хилла церан буьйцуш. Оццул чӀогӀа цаьргахь и красноречие йолушехь, оцу кепара, шаьш цхьаъ яздочу хенахь, масалан, Къуръан чуьра я Ӏарбо маттара эцу элпашца шаьш дӀадолуш дерг цхьаъ дӀадола, царна цкъа дагадеана дац, я дагада йиш яцара царна. Цундела и Къуръанан иӀжаз хилла иза, АллахӀ Ӏазза ва Джалла иза ша вай элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам, ца хилар гойтуш, баккъала и Къуръан АллахӀан дош хилар билгалдеш. ТӀаккха кхузахь лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала алиф лам мим аьлла, «Заликал китабу ла райба фих». И жайна ду иза, шегахь цхьа а шеко йоцуш аьлла, оцу Къуръанан сийлалла, и лакхара хилар гайтина АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Шегахь цхьа а шеко йоцуш долу жайна ду иза аьлла. ТӀаккха кху гӀан юкъахь, масалан, лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала элпаш хьадалийна, цул тӀаьхьа Къуръанан сийлалла хьахаяра, царна юкъахь, хӀун ду царна юкъахь уьш хӀуттуш. АллахӀ Ӏазза ва Джалла хӀунда далийна, оцу меттехь элпаш хьахийна цкъа дуьххьара. Цул тӀаьхьа Къуръанан сийлалла хӀунда хьахийна аьлча, царна юкъахь долу юкъарло хӀун ду аьлча, цо гойтуш дерг хӀун ду? Уггар хьалха и элпаш АллахӀ Ӏазза ва Джалла хьахдара иза Къуръанан иӀжаз хилча, цуьнан муӀжизат иза хилча, хӀокху меттехь тӀаьхье хьадалош Къуръанан сийлалла ю АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Ай хӀокху саннага шуна цкъа дагадогӀур дац, я АллахӀан бен иза дагада йиш йолуш яц, АллахӀан дош бен и хила йиш йолуш дац, амма цул совнаха АллахӀан жайна, Къуръана, иза доккха долу, сийлахь долу жайна ду шуна, шегахь цхьа а шеко йоцуш долу, боху лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала. Иштта и Къуръанан, масалан, элпаша Дала далош долу, цу хьокъехь Абу Бакр Сиддикъигара деанарг хӀун ду? Абу Бакр Сиддикъас аьлла: «Фи кулли китабин сиррун», хӀора жайнехь шайн къайле хилла. ДӀадахана хилла долу жайнаш дарий, цаьргахь шайн къайле хилла. ТӀаккха: «Ва сирруллахи таӀала фил Къуръани аваилу сувар». Амма Къуръан чохь АллахӀан къайле, ай, Ӏилма шегахь, Ӏилма дуй АллахӀа дӀа ца делла, шен халкъана, АллахӀан къайле Къуръан чохь долу, иза аваилу сувар, сураташ хьалха дӀадолуш долу АллахӀ Ӏазза ва Джалла, хӀокху кепара кхузахь санна, тӀаккха далийна долу элпаш ду хьуна, боху лекха сийлахь Абу Бакр Сиддикъас, радияллаху Ӏанху. «Заликал китабу ла райба фихи хӀудан лил муттакъин». И жайна ду хьуна шегахь цхьа а шеко йоцуш долу, хӀудан лил муттакъин, АллахӀах кхоьруш болчарна нийса хила болу некъ бу хьуна иза. ТӀаккха хӀокху аятан цани вайна и Къуръана хӀокху дуьненахь, эхартахь а бусулба стагана, я оцу Къуръанан тӀаьхьаваьзна волу стагана декъало хиларна, цуьнан далил хӀун ду хьуна аьлча, лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала вайга хӀун боху оцу аяташкахь? «ХӀудан лил муттакъин» боху. Делах кхоьруш болчарна нийса хила болу некъ бу хьуна иза боху. АллахӀ Ӏазза ва Джалла ца боху, хьанехана къаьстина нийса некъ бу хьуна иза ца боху, я хьанехана цуьнан динахь пайда бийр болуш долу хӀума ду хьуна и Къуръан ца боху. Делахь АллахӀа боху Ӏазза ва Джалла, Делах кхоьруш болчарна, ша мел болчу нахана, нагахь санна уьш АллахӀах кхоьруш хилахь, АллахӀ цхьаъ веш хилахь, цуьнан Ӏибадат даргахь, тӀаккха иза массарна а декъало ю хьуна, иштта царна пайденна дерг ду хьуна иза дуьненахь, эхартахь. ХӀунда аьлча бусулба стага дуьненахь иза пайденна дерг иза деш хилча, АллахӀ реза хила волчу некъа тӀехь иза хилча, цхьа а шеко йоцуш эхартахь а декъала хир волуш ву иза. ТӀаккха лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: «Аллазина юъминуна бил гӀайби ва юкъимуна ас-салата ва мимма разакънахум юнфикъун». ХӀокху аятангахь лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала вайна гойту бусулба стеган АллахӀах кхерар кхо меттиг. Я оцунах дерг хӀун ду хьуна аьлча, иза, къаьстина кхо меттиг адамехь шегахь хуьлуш долу АллахӀах кхерар кхаа агӀор хуьлуш ду. Дуьххьарлериг, лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала уьш къайлаха долчунна царна ийман диллина бу аьлча, оцо гойту хьуна оцу къайлаха долчу хӀуманца вай ийман диллара иза вай дега дакъа хилар. Вай дега царна АллахӀах кхерарна дакъа хилар. Юха лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала, юха «ва акъамус салах», ав «икъамус салах» аьлча, ламаз дӀахӀоттара, иза хьан дегӀаца долу дакъа ду иза, АллахӀан Ӏибадат дарган, АллахӀах кхерарна. ТӀаккха «ва мимма разакънахум юнфикъун», оха шайна рицкъ деллачунах сагӀа луш бу уьш аьлча, оцо гойту оцу юкъахь ахь АллахӀах кхерархьама, АллахӀах кхоьруш хьоьгахь хьан даьхнингахь долуш долу дакъа цигахь хилар. Ай кхаа агӀора бусулба стага АллахӀах кхоьруш хилара билгал долуш долу хӀума ду иза. ТӀаккха лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала «ва юкъимуна ас-салата» аьлча, ламаз дӀахӀоттош бу уьш аьлла. Ламаз дӀахӀоттош бу аьлла, кхул хьалха вай масех хӀуз хьахийра иза, дӀахӀоттош бу бохург ду, ламаз деш бу ца боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Амма ламаз дӀахӀоттош бу уьш боху. ДӀахӀоттарах лууш дерг хӀун ду? Ахь ламазан хьо дӀахӀоьттинчу хенахь, ахь и ламаз дара, цуьнан арканаш ларъеш, ламазан шурутӀаш лардеш, уггар коьртаниг иштта оцу юкъахь долчунах, иза АллахӀах кхерар хьоьгахь долуш. Хьо ламазан дӀахӀоьттинчу хенахь, хьоьца АллахӀах кхерар хила дезаш ду, хьо АллахӀан хьалха дӀахӀоьттина ву я хьуна хууш. ТӀаккха вай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ихьсан дуьйцучу хенахь, ахь Аллахьан Ӏибадат дар, أن تعبد الله كأنك تراه، فإن لم تكن تراه فإنه يراك, аьлла. Ахь Аллахьан Ӏибадат дар, хьуна Аллах гуш волу санна, аьлла-кх вай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха ша верг ма ца хуьлу Аллахьан хьалха дӀахӀоьттинчу хенахь, Ӏибадат дечу хенахь, шена Аллах гуш санна цунна Ӏибадат деш. ХӀунда аьлча иза ихьсан ду иза, тӀех чӀогӀа Аллахьан Ӏибадат дарна дакъа ду иза. Делахь а, оцу кепара долу и хьал цхьа дуккха а болчу нахегахь хир доцун дера вай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа жима дай деш бусулба стагана хӀун боху: «فإن لم تكن تراه فإنه يراك». Хьуна иза гуш вацахь, Аллахьна хьо гуш ма ву. Иза мукъана хила деза хьоьгахь, Аллахьна хьо гуш хиларца, хьо ийман диллина хилар, хьоьгахь иза хилар ахь Аллахьан Ӏибадат дечу хенахь. ТӀаккха хьо оцу кепара ойланца Аллахьан Ӏибадат деш хилча, хьоьгахь Аллахьах кхерар чӀогӀа ваха хуьлу. ТӀаккха цхьаболу Ӏеламнаха ма-аллара, хьо ламаз дечу хенахь, оцу ламаз юккъехь, цхьа кӀеззиг долчу дакъана юкъахь мукъана а нагахь санна хьоьгахь Аллахьах кхерар ца хиллехь, и ламаз хир дац аьлларш бу. Цхьаболу Ӏеламнаха хьан ламазах хьуна пайда хир бац аьлларш бу, ламаз ша тӀера дер делахь а. ТӀаккха лекха сийлахь волчу Аллахь Дала боху: «ومما رزقناهم ينفقون». Оха шайна рицкъ деллачунах сагӀа луш бу уьш. Оха шайна рицкъ деллачунах цхьадерг сагӀа луш бу уьш, боху лекха сийлахь волчу Аллахь Дала. ХӀокху аято вайн уггар хьалха гойтуш дерг хӀун ду? Масалан, лекха сийлахь волчу Аллахь Дала цхьадолчунна царна ийман дуьллуш бу, цхьадолу шен делла долу рицкъанах цхьадерг дӀалуш бу боху уьш лекха сийлахь волчу Аллахь Дала. ТӀаккха иза Аллахьа, Ӏазза ва Джалла, вайна и рицкъ луш верг ша хилча, вай муьлхха а шен халкъ а, адам шен ненан кийрахь долчохь дуьйна лекха сийлахь волчу Аллахь Дала цунна рицкъ дӀаяздина ду-кх. Цунна иза дуьнен чу ваьллачу хенахь дуьйна иза каш чу кхаччалц цунна хир долуш рицкъ дӀаяздина ду лекха сийлахь волчу Аллахь Дала. И рицкъ луш верг вайна Аллахь ву. Вай мел чӀогӀа къахьегчи, вай деш дерг бахьана бен дац, амма рицкъ луш верг Аллахь ву. Вай къахьегарца рицкъ доккхуш дац. Иза бакъ дац цхьаболчу нахана моьттуш дерг, ас сайн къахьегарца даьккхина ду хӀара рицкъ бохуш, хийлаза нах карабо хьуна, Аллахьан Ӏеса хуьлуш, шайна тӀехь долуш долу закат дӀалуш ца хуьлу уьш, я нахана сагӀа луш ца хуьлу уьш. Хьуна рицкъ луш верг Аллахь ву, ахь деш дерг бахьана бен дац. ХӀетте Аллахь Ӏазза ва Джалла ша и рицкъ луш воллушехь, ша долу хӀора капек хьоьгахь йолуш йолу, я хӀора а хьан дахарехь оцу даьхнийнах дерг хьуна ша дерг луш верг Аллахь воллушехь, лекха сийлахь волчу Аллахь Дала цхьа кӀеззиг дерг бен дӀалуш ца боху шен лайшка оцу юкъара. Къаьстина, масалан, закат лучу хенахь, тӀехь парз долу хӀора бусулба стагана, цунна даьхни оцу закат дала бараме хьалакхаьччахь, Аллахь Ӏазза ва Джалла цуьнгара доьхуш дерг хӀун ду закатан дӀало аьлла. 2,5% ю-кх, масалан, цунна ахчан тӀера хуьлийла иза, кхидолу даьхни. Амма вайна ма-хаъара, ша чохь кхобуш долу хьайбанаш тӀера шен дакъа ду. Делахь а кӀеззиг хӀума ю-кх, муьлхха муха дийча, масалан, 40 уьстагӀ тӀера цхьа уьстагӀ бен бац бала безаш. Йоккха хӀума ю иза, ахьа бусулба стагана дӀаяла Аллахь дуьхьа. Йоккха хӀума яц иза. Аллахь Ӏазза ва Джалла хьоьга хьайн ах даьхни дӀало ца боху хьоьга. Делахь цхьа кӀеззиг дерг дӀало боху. Хьуна Аллахь делла долу рицкъ ду иза, хьуна и Аллахь делла хиларе кеппара ахь хьайн бусулба вашана гӀо дан дезаш ду хьуна Дала делла долу рицкъанах, хӀунда аьлча массарна дац Аллахь и рицкъ луш. Иштта лекха сийлахь волчу Аллахь Дала: «الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون», боху. Ай, къайлаха долчунна царна ийман диллина бу уьш, тӀаккха «ويقيمون الصلاة», ламаз дӀахӀоттош бу уьш, «ومما رزقناهم ينفقون», оха шайна рицкъ деллачунах сагӀа луш а бу уьш. ХӀокху аятгахь дуьххьара Аллахь Ӏазза ва Джалла, тӀаккха «الذين يؤمنون بالغيب» аьлла-кх, гӀайб царна, къайлаха долчунна царна ийман диллина бу уьш. Къайлаха дерг хӀун ду? Иза эхарт ду уггар хьалха. Ялсамане, жоьжахати, тӀаккха каш, хьаятул барзахия, каш чохь долу дахар. Иштта хьуна рицкъ, луш долу рицкъ, хьуна кхана тӀедогӀуш долу рицкъ къайлаха дерг ду иза. И ша дерг къайлаха дерг ду, цуьнца ийман диллина ву бусулба стаг, я малайкаш, масалан, хьуна гина дац, делахь а, Аллахь Ӏазза ва Джалла Къуръан чохь шен малайкаш хилар вайна дийцина, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, малайкашца ийман диллар ийманах ду аьлла хьахийна вайга, вай цуьнца ийман дуьллу. Ай, къайлаха долчунна царна ийман дуьллуш ду вай. ТӀаккха кху меттехь лекха сийлахь волчу Аллахь Дала, оцу къайлаха долчунна царна ийман диллина бу уьш аьллачул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа уьш ламаз дӀахӀоттош бу аьллачул тӀаьхьа, «ومما رزقناهم ينفقون» алар. Оха шайна рицкъ деллачунах сагӀа луш бу уьш алара. Ӏеламнаха кхузахь хьахдо, и рицкъ далар Аллахь Ӏазза ва Джалла, хьуна рицкъ далара, иза къайлаха долуш долу хӀума хилча, хьуна ма ца хаьа кхана хьуна хӀун рицкъ хир ду. Тахана, масалан, цхьа билгала, цхьа даьхни ду хьоьгахь, кхана хьоьгахь иза иттуза совдала мега, я, масалан, эша мега хьоьгахь и долуш дерг, кхин кӀеззиг хила мега хьоьгахь. Цхьаннен ца хаьа, шен кхана рицкъ мел тӀекхетар ду, я мел дӀадер ду. Цундела бусулба стага и къайлаха хӀума дуй хууш, рицкъ шена Дала луш долу рицкъ, иза къайлаха хӀума дуй хууша, иза тешна хилча цунаха, иза шайн ша дӀадала дезаш долу рицкъанаха сагӀина луш дерг хуьлийла цо иза, я закатан хуьлийла иза, цо цигахьа, цу кхин бала а ца кхочу цунна, соьга рицкъ оьшур ду-кх нагахь санна, аса сайн рицкъанах цхьа дакъа дӀалахь аьлла. Ай шайн луш верг да АллахӀ вуй хаьа цунна, рицкъ луш верг АллахӀ вуй хаьа цунна, цундела Дала шайн тӀедиллинарг кхочушдо цо, шегахь билггала къайлаха долчун царна иза ийман диллина волун дера, къайлаха долчун цунна цхьа а шеко йоцун дера. Иштта лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала: «وبالآخرة هم يوقنون». Эхарт царна, эхарт тӀедогӀур долуш хиларха, уьш эхарте бевр болуш хиларха, уьш билггала дог тешна бу хьуна боху лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала. Цхьа а шеко яц хьуна, и ийман диллина болу нехан. Иза бусулба стага куцах цхьа куц ду иза. Цундела хьо, хьоьгахьа якъин хилар, якъин бохуш дерг хӀун ду? Хьоьгахь цхьа а шеко ца хилара, АллахӀ Ӏазза ва Джалла вайна йина йолу ваӀда кхочуш хир йолуш хилар, АллахӀа вайна яздина дерг кхочуш хир долуш хилара, хьоьгахь цхьа а шеко ца хилара, иза Ӏилманах уггар лакхара даржа ду хьуна. Ӏилманах уггар лакхара долуш долу даржа, хьан цхьа а шеко ца хилар, АллахӀ Ӏазза ва Джалла вайна хаам бинчунах. Цундела бусулба стага цкъа а дуьхьал шеконехь хила мегар дац, АллахӀ Ӏазза ва Джалла Къуръан чохь вайна хьахийна дерг, вайна билгал дина долчунах. ТӀаккха кху аятчаха Ӏамал ярха вайна билгал долуш дерг ду хьуна. Уггар хьалха бусулба стага шена хьесап деш хила везаш ву, шен дегӀана, шен синна хьесап деш хила везаш ву иза. Къаьстина ламаз дар тӀехь. Тахана ас ламаз дечу хенахьа, масалан, кханенга вели хьо, ас селхана ламаз даргахьа соьгахь, хӀу кхочуш ца дийр техьа ас сайн ламаз тӀехь аьлла, шен ламазана цхьанна хьесап деш хила везаш ву бусулба стаг. АллахӀах кхерар дарий техьа соьгахь ас ламаз дечу хенахь, со сужуде ваханчу хенахьа, АллахӀан сужуд деш ву-кх со аьлла, сужуде ваханийрий техьа со аьлла, шайн ламазан хьесап деш хила веза бусулба стаг, иштта шайн кхин йолу Ӏамалшна хьесап деш хила везаш ву иза, даиман калдоккхуш хила везаш ву иза, ша еш йолу Ӏамал юй иза АллахӀ дуьхьа юй я яц аьлла. Иза юкъа ният хилар догӀу. Ният къаьстина вайн ма хаьара, вай кхул хьалха ма дийцара, ният хьан нийса дацахьа, и Ӏамал йоьхна хуьлуш ю. Иштта Ӏамал суннатца йогӀуш ца хилча, хьан ният нийса далахьа, кхочуш хуьлуш ма ца хиллара. Ай хьан Ӏамал нийса хилархьама, ният нийса цӀена хила деза хьан, Ӏамал нийса хила езаш ю хьан Дала, я Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вайн билгалдина ма хиллара. Иштта бусулба стага шайн ийман дуй, эхарт царна баккъалла дог тешна вуй техьа со, вац техьа аьлла, шайн ийманан цхьанна хьесап деш хила везаш ву иза. ХӀунда аьлча хьоьгахьа билггала хьо дог тешна ца хилча, иза ийманана, хьоьгара ийман дӀадаларна билгало ю иза. ТӀаккха эхартаца, масалан, ийман ца дилар. ХӀунда аьлча пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ийманах долу дакъанаш дуьйцучу хенахьа, иза эхарт царна ийман дилар ду аьлла хьахийна вайга. ТӀаккха иштта хӀокху аятчаха вайн билгал долу, бусулба стага я муьлхха адама, иза нийса некъа тӀе далархьама, нийса некъа тӀе валархьама, муьлхха стага, иза АллахӀах кхоьруш хила везаш ву. АллахӀах кхоьруш хьо хилчий бен ма хьо нийса некъа тӀе валалур волуш вац. Цундела даиманна бусулба стага я муьлххачу адамо, цо шен дегӀан лаам дӀа а теттина, АллахӀ бохуш дерг хьалха даккха дезаш ду. Хьайн дегӀан лаам дӀа а теттина, АллахӀ бохуш дерг хьалха а даьккхина, тӀаккха хьо АллахӀах кхерар кхочур ду хьоьга, нийса хила болу некъ кхочур бу хьоьга. Тахана бусулба стаг, масалан, кхул хьалха дийцира-кх вай, рицкъ далар шена Дала делла долчу нафакъатах, Дала шена делла долчу рицкъанаха нафакъат далар хьахочу хенахьа, иза цхьа а шеко йоцуша, иза дог тешна валахьара Дала и шена луш хилара ца луш берш буьйцу вай, масалан, шена тӀехь иза парза долуша. Уьш цхьа а шеко йоцуш тешна хиллехьара, Дала шена рицкъ луш верг АллахӀ хилар, иштта и кханалерчу дийнахьа и лур дерг АллахӀ хилара, цо цхьа а шеко йоцуша дӀалур дара шена тӀехь долу важиб дерг дуй, иза АллахӀа шена тӀедиллина дерг. Иштта хӀокхунах вайн билгал долу адамийн декъалла, иза хӀун ю? Адамийн декъалла, иза цуьнан ирсе хилара, иза декъала хилар ду. Стаг ирсе хилар, иза декъала хилар ду иза. Амма иза декъала хир вац хьуна шегахьа, хӀокху меттехь, хӀокху аяташкахь хьахийна долу куч дуй, бусулба стагигахь хила дезаш долу. Уьш цуьнгахь ца хилахь. Иза хӀун дара? الذين يؤمنون بالغيب. ГӀайба царна, къайлаха долчун царна ийман диллина хила берш, ийман диллина. Иза цхьа куц ду, бусулба стагигахь хила дезаш долу, иза декъала хилархьама. ويقيمون الصلاة, ламаз дӀахӀоттош хила безаш бу уьш, кхочуш, и дан ма-деззара. ТӀаккха ومما رزقناهم ينفقون, оха шайна рицкъ деллачунаха нафакъат луш хила безаш бу уьш, цхьадерг. والذين يؤمنون بما أنزل إليك, иштта Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, доссийначунца, Къуръанца ийман диллина хила безаш бу уьш, иштта وما أنزل من قبلك, хьол хьалха доссийна долу жайнаш царна ийман диллина хила безаш бу уьш. ай Таврат, Инжил, Забура и кхидолу жайнаш а. وبالآخرة هم يوقنون, эхартца уьш дог тешна бу шаьш эхарте бевр болуш хилар, эхарта хир долуш хилар бусулба нахана, ша долу халкъана. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون, боху АллахӀа. И сифаташ дийцина бусулбанех, и куьцаш дийцина, уьш бу хьуна боху сийлахь волчу АллахӀ Дала, على هدى من ربهم, шайн Делера нийса хила болу некъ тӀехь, وأولئك هم المفلحون, уьш бу хьуна декъала хилларш. И куьцаш хьоьгахь дацахь, хьо декъала хила йиш йолуш вац. И куьцаш хьоьгахь дуй, иншааллахӀ, АллахӀ пурбанца стаг декъала хир волуш ву. Цундела иза ду вайн тӀехь уггар хьалха, вай дегӀахь, вай синош тӀехь дан дезаш долу хьесап, АллахӀца ийман диллар кхочушдар, АллахӀца долу ийман вай чӀагӀдар, тӀаккха даиман карладоккхуш вай ийман, иштта вай еш йолу Ӏамал, вай Ӏамалгахь вай ният цӀандар. وصلى الله وسلم على نبينا محمد والحمد لله رب العالمين.